Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te bái aijja areggwá hóbor loi házir, age házir óiyi Iranor hóbor, hodún beci dhoóñr dhoóñr hóbor asé, onorare inore hoiyum. Yar baade bái agottú Gazar bútore hálot hondilla asé, ar baáre duniyair dec ókkole illa Gazar babute ar Falastinor babute ki hotá ókkol hoór, inore boyan goijjum agottú. Bái foila cúruttu riport ziyan asé onorare iyanor mazé riport mutabek bái officially riport mutabek endilla 64,005 zon lóti Falastini manúic mara giyé bái, 64,005 zon lóti manúic Gazar mazé mara giyé officially, officially hoilé itarar mora lac bekkín tuai faiyé, muúntu lok faiyé de endilla officially, noilé hodún manúic mora lok no fa, hodún manúic Israel kidnap gorí félaiye, mari félaiye, zinda raikké hoi no fare, ín tin hísab goríle lakor uore lóti manúic, Gazar manúic mara giyé bái Israelor zulum ar ei genocide ibar mazé. Te onora andaz gorí so, Israel hon hísab gorí Falastini manúic ókkolore azai félar, endilla mari félar, endilla kidnap gorí félar, zendilla gorí fare endilla gorí Falastini manúic ókkolore fúrai félaibolla buli ar fúrafúri kucíc gorér. Te bái onora ya video hodún so, ei video inor mazé zin dekór bái manúic in óilde Falastini Gazar manúic, zine Gaza City ttún, Gaza mazé alok alok sairgán, sair, fañs, bora gori alok alok gori bora gori Gaza City ziyan asé, Northern Gaza bade, ei Gaza City mazé Israel beci beci hamla gorer, hamla gorer ziyán manúic zin dekór, in ar bordac gorí no fari Israel hamla gorer, inore dec, ei Gaza City eri eri oinno elakar mazé za cúru goijjé bái, manúic ókkol beca beci, manúic ókkol Gaza City ttún neeli zargói, ei ze endilla Gazar mazé sobse dhoóñr city ziyan asé, ziyanor mazé beca beci manúic asé, yián óilde Gaza City. Khan Yunis or dar Rafah ikká manúic hom. Te Gaza City Israel ore beca beci hamla ókkol gorónor zoriya manúic ókkol neeli oinno mikká zaibolla cúru óiye. Israel to agottún Gaza City re kobza goríbolla buli fúrafúri kucíc gorér. Te bái onorar muúntu areggwá endilla video dim de, onora iba dekíyore bái taajjub ói zaiba. Israel hoódde añára hána sórai de maincór uore hamla no gorí. Onorar video ziba dekí, mas dekíba onora hána sórai de giyé de endilla maincór uore bái open fire gorédde. Hána sórai de giyé de maincór uore, búkka tiraiccá maincór uore open fire gorédde Israel to bái endilla video onora asó. Video re hámaká share goijjó. Te bái házir bái ekkán sobse dhoóñr hóbor ziba Spainor ki asé, házir Spainor torfóttu hoiyé de añára mani Israel loiyóre bilkúl ki ói zaiyum bái, siri zaiyum bái, Israel loi bilkúl boycott gorí félaiyum. Boycott óile Israel loiyóre añára loiyóre ek zora borabor honó ekkán taalluk honó sódor no rakí, meng gorí hoiyé endilla ki otorfóttu, Spainor torfóttu bái beca beci dhoóñr dhoóñr, buijjó bái, endilla billion billion thiañ deal ókkol Israel loi sódori ókkol goríbolla zin deal ókkol goijjé, ín uddá endilla uggwá sádharon ekkán kafer dec óiba de bái, Spainor torfóttu sáf gorí Israel loi dhoóñr dhoóñr zin asé bekkín siri félaiye. Yar baade hoódde aró cóñço cóñço zin ókkol asé, ín ore yó añára Spainor torfóttu Israel loi bilkúl siri félaiye meng gorí hoiyé. Te bái arekkán sobse dhoóñr hóbor hás gorí Malaysiar torfóttu UN or mazé hoiyé de Israelor uore zoldittú zoldi hára Israelor uore sanction laga foribó, sanction lago, en hoiyóre bái UN or mazé. Buijjó bái, hár torfóttu hoiyé de, Malaysiar torfóttu UN or mazé hoiyé de Israelor uore zoldittú zoldi sanction lago, block lago, sódori ókkolor uore, en hoiyóre bái UN or mazé Malaysiar torfóttu hoiyé. Te bái, hon lagaibó de. Te bái, Israelor hamlar zoriya uggwá na gura saziba dekóra, iba beca beci gali bái. Israelor hamlar zoriya. Te bái, Israel endilla hamla ókkol gorédde, onora uggwá andaz goró sai. Onora zor faiba óitto, iba onora zor faiba buli onorattú hondilla laitto. Honikar hamlar zoriya zodi gáil ói zodi morom morom foijjonto ói giyé de, hócali gorédde bái, onorattú hondilla laibo. Onora zor fai sai, onora uggwá andaz gorí ekná gorí bafi so sai, hondilla ocánti laibo bái, nizor baf ma asé de óile duniyar uore. Nai de óile to hoó no fore bái, asé de hondilla ocánti laibo bái, nizor baf mattú. Israel bái endilla gura gura fuain ókkolore target gorí, e maiyafuwa ziba dekór bái, ibar góror mazé target gorí, direct ibar góror uore hamla goijjé de. Hamla gorónor zoriya beca beci gáil ói zai. Te bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor onora graf loi buzó, ziba flotilla ziba ki asé, group asé bái, ziba mazé endilla 50 decor lóti manúic ókkol asé, activist ókkol dhoóñr dhoóñr, endilla mazé beca beci manúic ókkol asé, 50, endilla 44 gán lóti bud loiyóre, 50 decor dhoóñr dhoóñr activist ókkol zun aiyér bái, un onora só ítara neille de Spainor ziyan ki asé, Barcelona hoiyóre cér asé, Barcelona ttú neille, endilla Barcelona ttú neille hon ítara hoçé foijjonto asé bái, ere sai Turkir elaka foijjonto aiccé, Turkir matá foijjonto, onora zikka lal dair dekóra, lal dair diba dekóra, ere foijjonto aiccé. Ar Gazar mazé zaite onora fúra fúra dóla dekó, dare dur foijjonto baki asé Gazat foóñsite. Te onora só Tunisia ar endilla ara Turkir uzu uzu ar uggwá lal lal duwa fúra dekó de onora, ei lal lal duwa fúra iín óilde zibá guruf aiyér, guruf ibár mazé Israel ottu hámla gorí dila. Tunisia tákite ebbar hámla goijjé, onora lal fútha areggúa zibá dekóra, Turkir uzu uzu, yó mazé aiyér arekbar Israel ottu guruf ibár uore drone loi hámla goijjé, dui zagar mazé hámla goijjé, kintu guruf ibá neille de hontu Spain or torfóttu bodoli neille, ehón hoddúr aiccé onora zibá lal fútha dekóra, lal daira zibá, eddur foijjonto aiccé Gaza zaite, aró dóla dóla fútha zeddúr asé, eddur foijjonto baki asé bái. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor, munafek Donald Trump or torfóttu hoiyé de, endilla 21 point ola uggúa proposal, 21 point ola uggúa proposal Hamas ore di félaiye, en hoiyóre bái ítar torfóttu hoiyé. Tobe kintu bái onora só, Folostinor zibá Hamas asé, Hamas torfóttu hoó de añára honó noiya illa proposal, ceasefire babote proposal añára honó ekkán aiccé añára ki no gorí, añára aiccé receive no gorí. Endilla óile Donald Trump e zin hotá hoódde asé, 21 point ola endilla ki goijjé, endilla areggúa proposal jong bon goríbolla buli óre fathaiye en hoódde Donald Trump e hoór, kintu Hamas e hoódde añára log no faisé, añára receive no gorí. Endilla óile zibá proposal di félaiye ibá aiccé hoçé hono hoibo. Donald Trump e kintu hoiyé di félaiye hoiyé, kintu aiccé Hamas or átot no foóñsé de óile zarár átot di félaiye, ói zene óite fare Qatar or átot di félaiye, óite fare Egypt or átot di félaiye, proposal ibá aiccé ítarar átot no asé, kintu Hamas or átot mazé aiccé foijjonto proposal ibá no asé. Proposal ibá giyé de óile Hamas e ki hoór ar ki no hoór, ar Amerikar torfóttu ki hoór, Israel or torfóttu ki hoór, kintu hámaka muúntu neeli aibó. Hamas e proposal ibá receive goillé na, mocuwara gorí faribó, Hamas e yá bade proposal ibár babote hoi faribó. Onora sar moto ere hoiyum, kintu Hamas e hoódde añára aiccé Donald Trump e zibá proposal diyé buli hoór 21 point ola, ibá añára aiccé receive no gorí en hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor, hás gorí bái Israel or bútore honó beci cánti asé de en no bái, onora só házar házar manúic ókkol protest gorédde, sirif ki hoódde, ítara rally mazé ítarar hotá ma hoódde, ki goró, endilla ki asé zin, endilla jong asé, jongore bilkul bon goró, en hoiyóre hoór, ar ítarar torfóttu to onora hoi fari, yar age lóti hoódde, zibá jong soladde asé, ibá Israel or honó public olla faida ódde nái, Israel olla faida ódde nái, sirif Netanyahu prime minister or hamot tákibolla buli jong ibáre soladde, jong ibáre bondó goró en hoiyóre, illa elaka elaka zaiyóre, ze elaka mazé illa sorkari building ókkol asé, Netanyahur gór asé, illa zagat zaiyóre, ítarar torfóttu illa town ókkolot zaiyóre, beca beci dhoóñr dhoóñr illa dhobar ókkol der jong bon goríbolla buli. Toi bái, añí onoráre Iranor babote hóbor ziín asé, íinor hoiyúm. Toi bái, hás goríyoré UN or mazé, UNSC mazé, toi bái, illa UN or hélaf beca beci dhoóñr uggúa illa bolok ki goijjé, fas goijjé, bil fas goijjé. Illa UN or mazé, illa hás gorí British, Germany, UK. British, Germany, France, bondú, sorry. British, Germany, France, tará tiní decé bon goríyoré UN or mazé bái beca beci dhoóñr sanction lagai Iranor uore. Kiyólla, ki hoiyóre lagai en hoilé Irane nuclear deal zibá asé ibáre violation goijjé, ibáre báingi en hoiyóre hoi bái. Toi ibár zoriya Iran olla beca beci luksan óibo bái, kiyólla hoilé Iran honó dec loiyóre bilkul travel udda gorí no fare fán illa, sodori ókkol gorí no fare fán illa, illa tará tiní decé UN or mazé vote goríyoré ar America iddo support goríyoré sanction ibá lagai bái, sanction ibá no lagaibólla bóliyoré China de Russia beca beci kucíc goijjé, kintu China de Russia illa UNSC mazé, vote or mazé China de Russia duiyo decé kengori gorí bái, China, Russia, Algeria. Tará tiní decé beca beci kucíc goijjé, illa Iran ore sanction ibá no lagaibólla bóli, kintu bái tará tin decé ragi no fare, aró 12 wan loti decé vote Iran or hélaf donor zoriya, Iran or opposite donor zoriya bil fas óiye, bil fas ónor zoriya Iran or beca beci dhoóñr luksan óibo bái sanction ibár zoriya. Toi bái China de Russia to kucíc goijjé bái, kucíc goijjé to bon gorí no fare, China illa UN or torfóttu sanction ibá lagaibar fúañti fúañti bái, lagai baade Russia r torfóttu illa military ekkán dhoóñr jahaz, onora ziyán dekóra, military jahaz óite fare, hátiyar loi óite fare, ki loi no ki loi hoó, kintu military jahaz óile hámaká hátiyar óite fare, illa Iran or mazé laimbe goi. Iran or mazé military jahaz landing goron mane bái onor lama report or mazé yián hoiyé de, China de Russia hoiyé de, añára bilkul UN or zibá sanction lagai ibáre no maniyum, añára Iran loi latta mazé sodori gorat tákiyum. En hoiyé bái China de Russia r torfóttu UN or mazé hoiyé bái, UN or mazé tará hoi félaiye. Kintu tuáñra zendilla gorí bil fas goríba goró goi, añára kintu China de Russia hoódde, añára Iran loi taallukat gorat tákiyum, tuáñra sanction or zoriya Iran loi añára siri no zaiyum, sodori gorat tákiyum, en hoiyé bái hoiyé. Kintu bái Iran or zibá sanction asé, ibá lagaibar fúañti fúañti illa Russia r plane, hátiyar or plane zodi bái Iran ot lame dóile, Russia r military plane zodi Iran ot lame dóile, ekkán jinis sáf gorí buza zadde hondilla, UN e zibá ki lagaiye, UN or torfóttu illa France, Germany, British, tarár torfóttu zibá ki lagaiye, beci dhoóñr sanction lagaiye, ibáre báingi diyan ehón dahaiye, Russia r torfóttu ehón báingi dahaiye, ar UN or mazé tará duni decé hoiyé de añára bilkul ibáre no maniyum, Iran loi sodori gorat tákiyum, Iran loi taallukat gorat tákiyum, en hoiyé. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor de Iran or babote, Iran or ziín top commander asé, tarár torfóttu hoiyé de, añárar ziín ki ókkol asé, force ókkol asé, iín zetó cóñço óibo goi, zetó cóñço óibo goi, añárar decór hélaf zodi honó ekkán aggression goijjé dóile, honó ekkán añárar decór hélaf luksan goríbolla kucíc goijjé dóile, añára hámaká juab di zaiyum, endilla juab di zaiyum de, tuáñra kolfona dó no goró de endilla, mane tuáñra yar age no dó bafó de Iran endilla yó luksan goríbo de niya, en hoiyóre no bafíba de endilla goríyoré juab di zaiyum, añárar decór hélaf ze honíkka zodi honó ekkán dec endilla ki goittó saá dile, honó ekkán aggression, honó ekkán loksan goittó saá dile, hámaka juab di zaiyum gorí Iranor top commander zedún asé, onora bekkúne tarar torfóttun hoiyé. Te iban ahérottún Gazar ekkán sóbi loiyóre onora kessú hotá hoói. Te onora ziyán sóbi dekór, iyan óilde Gazar sóbi. Gazar mazé onora só ziín illa cáttu dekór ba, iín bekkín sair tala, fañs tala, 10 tala, 15 tala, totor kuthá ókkol. Israelor hámlar zoriya meçir mazé cáttu ói giyói. Fura Gazar mazé, hár ekkán zagar mazé asé. Ar Gazar mazé ene ekkán zaga nai de, Israelor misail, Israelor guli gula zaiyóre no fore de dilla. Hatta ke sirif gór no, onora to hoi faro, ziín gura gura tent bani táke de gór ókkol asé, íinoré uore hámla goron zoriya hodún manúic ókkol Israel mari félaiye, onora hoi faro. To Israel to bái endilla gorí, onora só zendilla gorí cáttu goijjé, bái, e cáttu gora ibar sokkolor ekkán jinis sáf gorí buzá giyé de, yián óilde kobza gora. Yián óilde ki bái, kobza gora. Ziba Israel to elan gorí félaiye, añára Gazare kobza goijjum, en hoiyóre ki goijjé, elan gorí félaiye bái. Te fura duniyai ziín goré bái, Donald Trump hoilé ebbar proposal diyóre Hamasor fañs zon commander Qataror bútore mari félaiye. To bái, ziba arekbar proposal diye Hamasore, añáttu buzá zar de Hamase zodi abar zodi proposal ibá honó ek kinara zai boiyé de óile Israel to abar hámla gorí dibo. Abar hámla goríbo, hámla gorí. Karon Donald Trump e foila ebbar Donald Trumpor proposal ziba diye bái, ibálla bóli mocuwara gorí de, yá hámla gorí diye. Yá abar honó gúrai diye, ibálla zodi mocuwara abar proposal diye, proposal ziba diye, ibá cek gorí de time ot abar hámla gorí diye fare. Kiyólla Israel de Amerikare biccác goríbar kessú nai bái. Bengore mafi faribo, tará duni decore mafibar bilkul nai. To bái, beci ocántir hóbor óilde, ehón Gazar manúic ókkol nizo zagattún zaga fore de Israel ottú beci hámla ókkol goré, onora video dahái zargói de manúic ókkol. Te hámla bordac gorí no fare manúic ókkol, ehón mojburan. Ar hoto bordac goríbo, uwacca, tirisca hámla, ar hoto bordac goríbo, mojburan Gazar manúic ókkol neli zargói, onora video dekó. Beca beci halot hóraf bái, Gazar manúic ókkol bóle onora beca beci Gazar manúic ókkol asé de ei zagar mazé, accá, añára óitam bóli, uwacca, tirisca ottú hámla óitam bóli, hondilla óito fán lage, endilla hoiyóre nize báfo dóri bái, onora buzi fariba Gazar manúic ókkol hondilla zulum, hondilla halot ókkol soler de. Te bái onora dua goriba, te bái aijja hóbor diyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái onora fottí video share gorí, channel subscribe gorí support gorí zaiba. Te bái bec kom óile comment ot hoiba, incállah comment or juab.